الخير عليكم، معكم سيمون ياسين، coach de fitness، préparateur physique، مع l'équipe تاعي زينه. مرحبا بكم، كل صباح راكم معنا. L'objectif تاع اليوم رانا نخدموا les push-ups ولا les pompes ولا تمارين الضغط كما تسميوه. راح يكون عندنا 20 secondes de répétition، 10 secondes de récupération et on va commencer. Ok، بسم الله. Très bien. Position تاعنا les pompes classiques، normal. هنا hop 1، نطلع، hop، نطلع، hop، نطلع، hop. Très bien، رانا هايلين، hop، هايلين. Très bien. كيما راكم تشوفوا نهبطوا غير بالعقل، طلعوا rapide شويه. La dernière. Très bien. Récupération statique هنا. الماء تاعكم، respiration ما تنساوهاش. Ok، on y va. Vas-y, deuxième mouvement. كيف كيف. Push up. وندور هنا. Très bien. On change. Très bien. Marquez arrêt شويه الفوق. Très bien. Très bien. نقعدش. Allez, courage. Super. La dernière. Très bien. Récupération. Ça va les jeunes؟ ماشي واعرين ان شاء الله. اللي ما يقدرش يخدم على les genoux. Ok. On y va. خدموا rameur هنا. Hop. Arrière. Très bien. عاودوا اللي مليح. Très bien. Toujours marquer un arrêt. هنا. Très bien. ما تقلق، خدم غير بالعقل. Récupération. كيف كيف، درنا trois mouvements، مازلنا زوج. Prochain mouvement شنو هو؟ Très bien، magnifique عبد الرؤوف. Très bien. هنا hop، je descends. 90، je descends. Très bien، ما قعدش. الاخرى زيد وحده. Très bien، récupération. مازلنا وحده، شنو هي الاخرانيه؟ شنو هي؟ Très bien، cobra. Magnifique. On y va، la dernière les jeunes. هيدا نهبط مليح، نعاود نطلع. Hop. Très bien. خرج position cobra. Très bien. ومامتو مليحه لظهري. Très bien. زدنا واحدة. Très bien. Récupération. Bravo les jeunes. يعطيكم الصحة. انتم ثاني يعطيكم الصحة. على بالي بلي التمارين شوية صعاب، mais راكم راح توالفوهم avec le temps. Essayez toujours، حاولوا بزاف. Restez.